Ҳазҭоу ашықәс мшаԥымзазы раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит Урыстәылатәи аҟазацәа злахәыз аилатәара. Амармалташьтә ԥты Аԥсны ақыҭанхамҩа ианаҭо аԥхасҭа ӷәӷәа аԥырҟәааразы ҳтәылаҿы иаԥҵан ареспубликатә штаб. Аилатәараҿы Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Дауров иҳәеит, амармалташьтә ԥты ақыҭанхамҩа ианаҭаз аԥхасҭа шмаҷым. Еиҳаракгьы ацитрустә шәырқәеи арасеи рҽаҩра ишаԥырхагахаз атәы. Урыстәылатәи ақыҭанхамҩа аминистрра иҟанаҵаз адҵала Аԥсны аамзы инарзынаԥшуа аус руан Урыстәыла аҳәынҭқарратә усбарҭа Россельхозцентр афилиалқәа рҟынтәи аспециалистцәа. Дара араионцыԥхьаӡа ирҭааны аҭагылазаашьа ҭырҵаауан. Было поручение Минсельхоза России, в частности, первого заместителя министра Джамбулата Хизировича Хатуова, о том, чтобы наши специалисты находились постоянно здесь. В ежедневном режиме передавались отчеты нам в Москву, в Россельхозцентр. Мы обобщали эти данные. И хочу сказать, что Джамбулат Хизирович настолько плотно держал вопрос на контроле, что ежедневно на его личную почту я со своей личной почты сбрасывал информацию по состоянию дел с клопом в Абхазии. Асеминар аҿы ирылацәажәеит Россельхозцентр аусушьа, аҵиаақәа рыхьчаразы имҩаԥырго аусурақәа ртәы, аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷақәа рнырҵәараҿы рхы иадырхәо аметодқәа. Аԥсны аекологиа аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷыҭанаа иазгәеиҭеит, ҳтәылаҿы имҩаԥгаз аусурақәа ирыбзоураны амармалташьтә ԥты ахыԥхьаӡара шеиҵахаз Аԥсны араионқәеи ақыҭақәеи рҿы. Араионцыԥхьаӡа убри аҩыза аусмҩаԥгатәқәа ыҟан. Уажә шықәсык анҵы ашьҭахь абарҭ ареиқәшәарақәа рҿы аихшьалақәа иҟарҵо аҿы иазгәаҭоуп, иагьазгәарҭоит лацәшәақәа иҟалаз. Сара сыхәҭаахьала абарҭ ирлацәшәоуп ҳәа азысыԥхьаӡоит, сынтәа амандарина бзиоуп ишыжәбо. Аха араса зыҟамлеи ҳәа азҵаарагьы ықәгылоит иаразнак. Аха араса ззыҟамлазгьы абри афҩгара аԥырхагара змацара акәӡам. Уи араса ззыҟамлаз иҟоуп агрибок ҳәа, убри агрибок даараӡа ааха ду анаҭеит араса аҽаҩра. Ас еиԥш иҟоу аиқәшәарақәа шықәсык аҩныҵҟа хынтәоуп имҩаԥысуеижьҭеи. Урҭ ирылҵшәаны амармалташьтә ԥты ахыԥхьаӡара ҳтәылаҿы еиҵахеит ҳәа азгәарҭеит аилатәара иалахәыз. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.